Konyak Cultural Troupe. This afternoon, they shall be presenting a choreographed act of the practice of tattooing called the Tattoo Pu Wanglam as Tushang Pu Wanglam. The Konyak Nagas are known for the distinctive and rich tattooing tradition. Tattooing in Konyak Naga culture has historically held significant social and cultural value, making milestones in a person's life, especially among men and women. Tattoos were traditionally associated with bravery and success in battle. A Konyak man who killed an enemy would receive a tattoo as a symbol of his accomplishment. These tattoos were often done on the face, especially on the forehead, to signify the warrior's prowess. Naturally available needles were used for pricking during the olden days. Tattoo inks were also derived from natural sources. Not everyone was eligible to get a tattoo. It was restricted to certain groups like the royals, warriors attained adulthood. Nge ya. Na ri ane mai da si, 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 si. Ane mai da si. Nge ya. Na ri mai da. Abi ya, ya, abi ya. Hai, nak ke ya, si, mai ke. Nga jong a lo la. Kam la ba ya. Kam na, kam na, kam na ba. Kam la ba ya. Kam na ba. So. Kam na ba. Oh, oh. Ai so. Ladies and gentlemen, let's give it up for the Konyak Culture Troupe. Up next, performing for us is the Lotha Culture Troupe.